Silver. London na foreign ni. Hey guys, hello India. Dini जोंनि गामियाव लोगोफोर ना हायदों ना. नोंथांमोना आं ना देखायगोन दे ना. Silver ना. दे लोगोफोर दे. दिनैनि भिडिअआ गामिनि रायजोनि ना. Slow. नायदो लोगोफोर नाखौ. ना. Mana? Lokap. Wow. Nei. Baik jangan naik jangan. Serba naik pisang. Silver. Raisinin na. No ya. Kis katingan nih. Wah, mela baidi naik nih. Raisipura. Mela baidi. Maafan nih. Boleh. Wow. Silver na nih lebar silver. Silver na. Silver. Oh my god. Wow. Kamu lah karena forum mana milih ya? Silver na. Raijani na. Wah, beli mana? London na foreign ni. Mana ya mula na? Mawale nama Oh, Namawa. Pam. Mula gele jeng buru dawa. Oh, mula ni kiri. Mula ni Namawa. Bisa deh. Burung ya? Cikan na? Gama bakbar na. Batsनो हरलिखो सुग्रोनांगोन ना सानग्रोनांगोन हिसाब खालामनांगोन खानायनि निउजन खायनि जागाय खुमाबो सोगोन आराम जाखो माखा खानागोन बरिया गोबां जायनि मोजां मोनदि गोदोर होनना खालामबा ना खुबा सिगांसो जायो आरो फैनाय दोङो ना मासि आरो दानि माबा फिसाफोर मुरि घन्टा जाना फैनो फिसा जादों Suci